السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mengawali takziah kita pada malam ini, Pak Ibu, illau ilukkurninna madecetta tabihi itu pada membaca si surah Al-Fatihah. Taniakangi appalanna baca Fatihah tanu kuri alena tomatoatta almarhum La Tore bin Abdullah. Mamuarei ri lawanganna engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaluangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hazihin niyah, Al-Fatihah. Iya, iya. Selanjutnya saya mengajak kita untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Semua. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah, la yazuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu. Pangka-pangkai siapa ki? Mana itu semua? Ibu. Sehat-sehat moki? Apa itu semua? Alhamdulillah. Namu degaga duit ibu, iko tu sehat, di? Udi? Namu degaga duit ibu dari? Cocok deh kan? Daripada mega duit na to malasa, Pak, di. Iya, kira-kira kega tapilih? Degaga duit tapi to sehat daripada mega duit na to malasa, kega tapilih? Mapai nakareki anda karai. Iya, makanja Ustaz, mega duit na to sehat. Pak, di? Namu pekkugi eganna duit tapa yakko to malasa na. De. De na gaga. Namu Alphard otota ku malasani. Makanya tabi hari wattutta sehat, Pak Ibu, manfaatkan semua apa yang diberikan Allah kepada kita. Nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala to sehat mupa, manfaatkan. Iyaro nikmat nalengngi Puang Allah Ta'ala to massidakka. Iyaro tuta aja na tuli tabombo yokko mulasa. Tapake lo massempajang, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Iyaro tuta aja tabombo leng yokko boleh. Iya ko tapake lo massempajang, mancaji sabbi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Cerita bomboli. Nappa mallaleng, iya, Pak. Okko mopi lino, Pak, nasessa memang ni orang paratta, apalagi ko ni akhirat. Tapi kira-kira, Pak. Na de tona de namaitta tu tatongkoleng, tatongkoleng itu tu, Pak, 20 tahun, Pak. Itu, Pak. Cocok ni, Pak. Tapake lo masigi, Pak. Iya ko tapake lo masigi, insyaallah. Iya ko engkaki macilaka pale'na okkoki yolona Puang Allah Ta'ala. Iya naroto tamatu menghadap kepada Puang. Iya tuli napake lo masigi itu, Puang. De nangka natampuka itu punnana itu. De nangka nasampuka. Iya ko bosi-bosi, de lagi nabosi, na tuli napake pale ko bosi. Pak, biasa tu itu engka tau, engka tona, tapi mabbosi-bosi lo. Iya nih, itu napakatuna na orang parang-parang. De gana ko, de tu aku pale-wali makoro. Iya, ko kalau diperengerangi, weh, 20 menit tau itu, sampai itu, saling mati itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Pak, Ibu. Alena almarhum La Tore, tabe tomatoatta. Aja na tapikkiriki. Tau salama, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Husnul khatimah. Amin, ya rabbal. Bahkan beliau tidurnya di alam barzah seperti tidurnya pengantin baru. Oh, Pak. Apa? Tinrona keluargata almarhum La Tore. Engka anakna? Oh, tapi sukkuruki. Iya. Sukkuruki. Yang saya tanyakan sama Pak Imam, aga memang na jama-jama itu, kata. Masa yang itu apa, Ustaz? Tapi sabar memang tu tonna. Kita, Pak, meninggal di hari Jumat. Cocok ni. Apa kata Rasulullah, "Man mata yaumil jum'ah," nigi-nigi to mate ri essona Jumat. Yarega fi lailatil jum'ah, ri wenninna Jumat. Siddimi esso najami Puang Allah Ta'ala. Ibu. Ayo, mati ni dong. Ayo, Bu. Oh, Besti. Siddimi esso najami Puang Allah Ta'ala, esso Jumat mi sibawa wenni Jumat, Pak. Barang siapa yang meninggal di malam Jumat, siapa yang meninggal di hari Jumat, illa waqahullahu ta'ala min fitnatil qabri, akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ini? Apa? Eloki ga terbebas pole ko passessana kuburu? Eloki? Mate ki esso Jumat. Makanya taillau yoko Puang Allah Ta'ala. Ih, tabe, napaguru ki agamata. Aja tu protes dulu ji. Napaguru ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko sujud ki terakhir. Iya, iya natabawa rewa di Abesti. Iya natabawa rewa, Bunda. Iya ko sujud ki terakhir, melo togi ga massempajang sunna, yarega massempajang parellu. Sujud terakhir ta aja lalo ki nangka takka ulutta di sujud terakhir sebelum millau doang yokko Puang Allah Ta'ala tellu naseng Nabitta. Pagguruangi. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnul. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dini. Iya tellu. Ustaz, ai matoa ni, Ustaz. De yulle mapala dia tu. Ni padi. Oh, oh. Ustaz, matoa ni, Ustaz, ai de yulle makkapala. Iya ko de tolle dua na. Ai, iya tu lagi dua, Ustaz, nama tanah mopi. Sini na. Allahumma inni as'aluka husnul. Ustaz, ai, mau tambah. Bahasa Arab mopi. Oh, dikai bahasa Indonesia? Bisa. Ustaz, oh, dikai bahasa Polewali? Wedding. Iya, bahasa Polewali. Puang, tapamate ka kasi lori decengi, Puang. Iya ko iya de mopa tapahang ai buntu to. Di, tapahang ni? Iya ko sujud ki terakhir, iya ko de tapala i bahasa Arabna, Allahumma inni as'aluka husnul. Tapalani gairo, tapalani? Bu. Tapalani? Allahumma. Allahumma inni as'aluka husnul, coba. Apa lagi? Allahumma inni as'aluka. Ustaz, wedding jaji apa lai makkukku, Ustaz? Tapi pas puraki manre panada yang lupa isi. Di, di. Adakah? Panada? Oh, ada? Ih, karo toi kasi. Berarti purani nanre iyaro bocil ya. Itu bepana patasia ya, Pak. Dek, iya nih. Kue sejuta umat, iya ko de gaga jalangkote, panada. Iya ko de gaga panada, cantik mah. Iya ko de gaga cantik manis, resoles. Iyo lo na ustaz. Bolu kira-kira ya pasanganna tu. Sibawa si kapro, sibawa de biasa to, katri salla biasa to. Ya, jadi. Ayo. Ustaz, wedding jaji apa lah Ustaz, tapi ai, yang lupa isi. Upabbasogi bawang Ustaz, tapabbasogi, Pak. Cuma ya ko tapabbasogi aja tapalleto lila. Aja tapassui. Tapi dalam hati. Allahu Akbar. Subhana Rabbil Allah. Subhana Rabbil. Allah. Ilalang ati. Dia usai paguruaki ilalang ati. Coba. Coba. Ilalang ati. Coba. Ilalang ati. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jadi tadi salah satunya meninggal dalam keadaan baik, salah satunya meninggal dalam keadaan husnul khatimah, meninggal di hari Jumat. Masya Allah, begitu saya tanya, maka berarti alena beliau ini almarhum meninggal di hari Jumat, tanya ibu gimana saya? Iya. Ele mani naseng ni kusengi naseng. Wah, saya langsung berdoa, Ibu, wah, tapi mate tu kasi esso Jumat. Ya, ko engka tangkalinga, Pak Ibu, anu makanja, langsung kita ladang ko Puang Allah Taala. Mudah-mudahan engka malaikat. Iya, pade. Apa? Taellau ya ko Puang Allah Taala, tanna pura mana pada ki almarhum na tore, Pak. Illa waqahu Allah Ta'ala min fitnatil qabri, terbebas dari siksa kuburnya Allah. Sampai kapan, Ustaz? Sampai dunia ini hari kiamat. Makanya almarhum Matoreng tersenyum bahagia. Nokmini anakna wena. Ini kesan anak macam mana? Ucu. Iya kan Ucu kok, iya kan Yusuf kan Ucu. Eh? Iya, Ucu. Oh, di mana ni adikmu nawehe kanja pakonrokku? Insya Allah. Nokmini keluargana wena mure, mana ni mai enu re, apo, apo lo. Nokbi toni Pak Desa, nokbi ki Pak. Siwaya Ibu de. Nokbi toki. Jadi. Sibawa ibu. Nokbi maneng ki mai, nokbi maneng. Koe loni mai yang tersirat dari beliau makare, sebelum engkau turun di tempat ini, kata almarhum Latori, pasti siapkan dirimu sebelum engkau sampai di titik ini, kata almarhum Latori. Sama lagi, iya ko madeceng ko, insya Allah engkau tidak akan merasakan siksaan sedikit pun sampai datang hari kiamat. Ya. Allah akan perlihatkan kebahagiaan padamu. Jangankan setelah hari kiamat, okko mopi na kiulu iwe pirasai ni jamangnge naseng alena almarhum. Itulah sehingga kata Rasulullah, kafa bil mauti wa, pancaji ro amateangnge naseng ya, pancaji ro amateangnge agguruan. Agguruan. Makanya tegari alena almarhum. Pasti almarhum ye, ya kullui galunna Ya, de, akko tu ni galunna de, nangka natamba-tambai makkeda nakai, nakai tacedde, na tu de. Itu. Iya to, na to sisa tapi de gaga ko Polewali de. Okko miro yawa mega. Ih, napalette, napalette paccona, Pak. Iya tu tanah sijakkae, Pak, akan dikalungkan di leherta nanti di hari kiamat. Bukan cuma sijakkae, Pak, tapi tujuh lapis langit, tujuh lapis tanah, ya, Pak. Apa? Apa? Iya tu paranteang itu tanah sijakkae, tala itu, iya tu macam-macam ini. Cek, cek, cek. Capa apa? Tuli palette, palette, pitu galunna, ci, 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 ci. Wajar ko de'na mabarakka tu tongetta apa tabe. Makanya tu panritata, itai gare tau tuli mangesangi tanah. Ita gare, tuli napalette pitaunna. Ita gare tu tongenna, mega galunna, maloa galunna. Tapi ita tu tongenna nasa tu panritata. Masessa. Ita gare wija-wijanna. Itu berarti gini, Pak. Iko engka ko kamputta. Tapi kan itu, Pak. Tersirat kata beliau makkarawi pakanja. Iya. Kalau engkau bahagia di dunia, engkau bahagia, dibahagiakan oleh Allah di saat matimu, maka engkau akan merasakan kenikmatan sampai datangnya hari kiamat. Nah, siaga ki ratuna tau, siaga ki sabbunna tau ko alam barzakh, tidak ada yang mengetahui apa. Iya. Kalau kita disiksa mulai di alam barzakh sampai hari kiamat kita tersiksa, Pak. Ayo, Pak. Lagi? Itu tadi mana? Ya. Ya, Pak, jangan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko tau makanja mate, Pak, di. Ayo. Iya, ko tau makanja mate, Bunda. Ri wettunna mopa alena, iya ga bolana? Ri wettunna mopa disemayamkan. Depa naidiwi alena almarhum tajemmani jolo keluargana. Nagorai memenni anakna, "Ucu, qaddimuni, qaddimuni, eh, Ucu, eh, anak, eh, keluargaku." Pasigakina, pasigakina, pasigakina. Nakkelokang alena almarhum makkeda, "Ih, aja na je muattajeng-tajeng tau, pasigakina." Agero? Hah? Teme? Wah. Kada me. Ayo deh, pakanjak jolo stang. Pakanjak jolo stang. Hah? Nah. Oh, Cu. Itu ga, poe, Cu. Masya Allah. Itu kerja nak ketimi-timi, Pak Ucur. Betul dia lene gorai. Iyanatu ko suppa pai utawi serena, tadi aja serena sero mittai. Halo, alaikum Ustaz. Waalaikumsalam ya Ustaz. Engkaga wettutta baja konni makkaraka. Kinrosi nasa. Okko mutu si deppe na itu tonroi matasi wenni sesi makkaraka. Halo. Niga mate naseng iya tu tetep pueleng, asenna sasang. Gara-gara kebetulan itu. Au tambah masela ni, Cu. Apa ibu sih yang main? Iya, jadi tiga kan anak-anak maki. Capuni. Ki gani onna gangkanna ceramah ero. Oh iya, Kak Dim, iya, iya, Kak Dim. Makkarai alena almarhum wettunna mopa, iuju anna koe kece, okko urane. Makkarai almarhum, pala tore, qaddimuni, qaddimuni, pasigaki. Weh, nak, dio nak masiga, pawalungi nak masiga, sempajangi nak masiga, namubawaka. Kenapa? Melo laddani lokko ronronna. Karena sudah diperlihatkan kenikmatan oleh Allah. Yappitanni kenikmatan oleh Allah. Nyameng okko Allah Ta'ala. Bahkan makkedai malaika'e, tore, Itani ro nikma pammasena Puang Allah Ta'ala, nappitanni lokoi. Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni. Aja namutaro mana pas gaga. Iya ko tau makanja. Ayo. Tau makanja. Ayo. Ayo. Iya ko tau makanja mate nellau iya ko keluargana, napasigaki, napasigaki, napasigaki. Sebaliknya, wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja sipa. Ayo. Tau maja sipa, Pak. Koro-koroang. Ayo. Terus masuk koro-koroang. Mabicikang. Ibu. Ibu. Pabbicik. Tuli nagarra lakkainna. Ya, cedde-cedde napabulaka simata lakkainna. Hah? Apa? Ustaz, apa tuh Ustaz di sini kan jama-jama saya semua tinro-tinro, tabe, ini kota kalemu itu terampe. Makanya salanna. Tabe, tabe, oh, paringarra mani. Paringarra. Iya, tettaki kubela, Pak. Tettaki kubela wenni. Pada-pada ki urane. Angkalinga ni. Aja tuli kada salanna, salanna. Ustaz, si matinro-tinro ni, Ustaz. Bu, Bu. Bu. Tangkalingai, namu melo matinro ele, siruntu ele, aja tu micai. Nari sisi kana jama-jama aga melo yanre, Ustaz. Pokokna aja tu micai. Hargai, muliakan, hormati suamita. Iya. Iya. Itulah ujianta, Bunda, ujian dalam kehidupan kita. Pama padang kau, Ustaz, de na de leku makoto. Tapi malomo kita masuk surga ini makonrai. Enak pada ini orang ini. Maka tangkalinga itu maprotes, maprotes. Tangkalinga, woi. Tangkalinga. Iya tu ini makkunrai malomo kita masuk surga, Bunda Lesti. Gampang masuk surga. Cukup massempajang ni. Namun itu massempajang sunnah. Massempajang parellu. Yang kedua, mappuasa ni kalau ramalan, namun itu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada, hargai suami, hormati, aja mugarra-garrai. Aja tu pabulakang mata. Magai. Magani. Oh, udah masuk surga dia kan magampang. Magampang kan? Hei. Hei. Aja, melo kita tama surga to, de. Ayo. Oh, mesti. Melo kita tama surga ya, de. Pappisawi maneng nalengnge. Pappisau tuli pabulakang mata, pappisau ni. Coba na de, Pak de. Nasaba cocok tu sedding Ustaz. Pappisau, pappisau. De nawedding pabulakang mata. Dosa lompo. Ibu. Ibu. Apa sih, apa sih tasang? Apa sih tasang? Hah? Kasih saya dinapau. Aman. Ibu. Ibu. Malomo kita tama suruga. Ya apa ini uranewe tabe millau dampeng kamaraja, Pak. Ini uranewe mau susah masuk surga. Ya apa ibu ini? Massempajang ki Bunda de, massempajang Bapak. Jualan. Tidak bertanggung jawab nanti di hadapan. Massempajang ki Bunda de, massempajang Bapak de, tona massempajang de. Tidak bertanggung jawab di hadapan Allah. Yang bertanggung jawab suami. Ayo, lakkaitta bertanggung jawab, massempajang, Pak de na massempajang ibu. Opa, opa, ipalu-palu. Massempajang, Pak, massempajang ibue, de' na massempajang wijae. Ibalender, ibalender. Ikaruki. Susah masuk surga suami, Pak. Laki-laki susah masuk surga. Bertanggung jawab terhadap anak dan istrinya di dunia sampai di akhirat. Tanggaling, Ibu. Di dunia dan di akhirat. Di dunia, suami dituntut untuk bertanggung jawab. Suami tidak dituntut untuk setia oleh Allah. Tapi, Bu, tapakanjaki mata, tapakanjaki ni. Laki-laki, suami hanya dituntut untuk bertanggung jawab oleh Allah, tidak dituntut setia oleh Allah, tidak. Oke? Bisa ditoprotes semua. Tidak dituntut setia itu suami, hanya dituntut bertanggung jawab. Aga parellunna ini tambah, tambah. Opa, opa. Pabbalanca tu makkunrai, Pak, pabbalanca. Dituntut tanggung jawab ta, Pak, di hadapan Allah. Apa suku-suku balancana. Ai, pada wita pecau di bapak. Maddareke ni. Ya, mau toko kuita ki wajah-wajah yang hadir, wajah-wajah. Iya. Nah, memang itu dituntut untuk bertanggung jawab pada Allah. Kita tidak dituntut setia oleh Allah, tapi sininna kebutuhanna makkunrai, Pak, idi pun tanggung jawab. Aja-aja kita singke. Bapak, Bapak, iya ko meloki pacantiki baineta. Apa? Tuli meloki kami te cantik baineta. Modalaki mi. Itu li melo ni te cantik tuli melo. Aga jitiko masih kok kamu itu. Talengi doi. Memang saja kan aku apa? Tuli melo je. Kasubaya aga jitiko masih makulimmu jitu modelekmu na de pajana siaga buru. Modalaki. Oh, ata tuli melo ni tu cantik bainena, de na modalaki. Iya, ko melo ki mita ekonomi, ngaleng skincare. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, wa in kanat ghairu salihah, iya ko to manyasika mate, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Okko mopi wettunna yase bolana. Dipanai di nailaoni ko keluarga. Ya wailaha, aina tazhabu biha, wena, ya mure, keluargaku mana? Aja mubawa kana, aja, aja, aja. Konro na okko bolaku e. Mitauni. Aja na semudio ka, aja na polungi ka, aja na taro na okko na he. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksaan oleh Allah. Ayo. Ayo. Tau koro-koroang. Tau majassipae. Tau megai bombe'na mani. Wah, teko atu mo. Isessang ko matu. Ayo. Aja kita si bombe-bombe. Nih. Itu kan, Kak, ini kan ke bombe, aku pangka-pangka ini, Kak. Aja kita si salah-salah, salah-salah. Nih. Apalagi tabe wijanna almarhum. Siaga tu masih lesurang. Paucu. Kita aja Paucu, eh. Ini Paucu. Oh, iya. Iya. Oh, asera. Tabe Paucu dan kawan-kawan. Tabe, tabe, tabe. Iya. Aja ki nangka tu sisala-sala. Eh? Itu nangka tu sisala-sala. Apalagi melo ki sibombe-bombe. Oi. Yang akan tersiksa bukan kita, Tapi tomatoatta alena, almarhum Palator. Iya ko engka ki idi wijanna. Masya Allah. Sipekka-pekka, apalagi memutuskan tali silaturahmi. Yang siksa adalah orang tua kita. Namu tomana meninggal di hari Jumat. Yang tadinya beliau menyampaikan kepada malaikat, "Malaikat, iya biasa maka terra je kuburuku e. Iya biasa maka loa je kuburuku e. Mapa je nakua je kasi cikana na kuburuku e. Mapa je kasi nakua patanna na kuburuku e." Apa kata malaikat e? "Anakmu, Yucu." Sisala-salani okko lino. Mallagani. Aseratu anakta he okko lino, okko Polewali, sipekka-pekkani. De na gaga rukun. Apa kata almarhumah Torewena? Aja na musessa kana. Aja, aja. Ganja paga tinro-tinroku na, tapi maga je kasi muallaga na, mapa je na musisala paham na, wena pakanjaki hubungan na. Itulah penyampaiannya almarhum kepada kita ceritanya. Ya. Bapak, Bapak, khususnya wijanna almarhum aja kita kau salah-salah. Ya. Cukup ni kasi tomatoatta, Pak, isessa ri wattunna tuo okko lino cukup ni. Tapi jangan sampai makkeda mate ni tomatoakku de mopa tasessa. Kapan orang tua kita disiksa di alam kuburnya? Ketika kita anaknya sipekka-pekka ki okko lino, saling memutuskan silaturahmi di dunia. De nangka to sicoco. Massilessureng. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan azab ke alam kuburnya orang tua kita. Jadi jangan. Ibu. Ibu. Aja. Apa je pasti salah-salah ki aga. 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 Iyaro sibombe ki aga rekeng, apa marekeng masalah aga? Ayo. Aga rekeng aga, aga. Aga engka to. Ayo. Aja. Pada ini tuh balik bola. Jangan sampai taseng aleta makare massempajang anak tamera kecil. Belum tentu. Ibu. Oh, mesti. Jangan sampai tandalkan aleta makare massempajang mukka iya. Mappuasa mukka iya. Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah melaksanakan sholat, Ibu, di? Di? Siaga tau tacurita jana, ri wettu pura massempajang. De apalagi tasalai masigi e, na sipulu-pulu, sipulu-pulu ni macam ini. De apalagi salai masigi e, de tu gaga kapang ko Polewali. De, hah? De tu gaga? De apalagi tasalai masigi e, Bunda. Baru-baru ki massempajang. Pole ko kapenting yonna. Magi je. Baita ero pakean meratna. Baita ero baju meratna. Magi je baju meratna. Majilbab ijo ina pa. Warna-warna pink. Pada mau pisang ijo. Ayo deh. De patasalai masigi ta. Jadi ko taseng aleta makana massempajang na tama lagi sini. Padahal orang kita cerita kejelekannya, lettu siki bola, oh, ko lalangi matena maccurita. Nappa ko maccurita tanya na limanna pake majillo. Lalo iyaro tunna cerita. Niga je? Biasa ko mita ka makkunrai makkoro, biasa kami lodo makkarai, "Puang, aja mupalisi timunna." Masya Allah. Masya Allah. Batena nacurita bali bolana. Nasengi ero anu bali bola, memang mega duina. Tau sogi memang, tapi anakna, iya ko ele, iya ko massikola, lai mantara, lai jampu. Maga je te, ko lai mantara, lai jampu. Napangoji. Nah, saya tidak kita canrina, maga je ko canrina, tau e? Masalah buat lo. Ih, aloga ka, besti aloga ka. Masalah buat lo. Daripada iyaro anggotae, anggotae, anggotae. Iyaro anggotae Mangkasa sibawa Ogi lo Jakarta. Oh, dettena ni malloga toi lettu Jakarta makkadero Mangkasae. Ini teman-teman pada kemain ngaseng sih. Makkada toni ero Ogi, nasa mungkin pada lo maggolo kali. Ih, biasa ya mau kepeng. Ya kalau ke Jakarta aja nama cuma loga. Polo gamai lilamu. Masya Allah. Nasedde. Anakku ya itana na massikola de gaga mantara, de gaga jampeng, ko bicara nangka mantara anakta na PTK. Masya Allah, nacurita tau. Masya Allah. Tapi sebenarnya iya, bora ki je. Ayo, na de tu mitta mabali bola, pare bali bola te. Tapi ini kan mondok ke pucuk. Ya. Oh, kamu apa ini, nah? Kenroi. Oh, matoto ni sih. Na de to metta mabbali bola. De na to metta. Paling matanre ki 20 taung mabbali bola. Paling matanre. Iya. Ya, ku taulle toi, ku tadapi toi. Iya, tapi baik. De to metta. 60 taung ya, iya lagi 60 taung aja na tarek, waktu tanah anak. Ikurangi di 20 taung, berarti 40 mi taung. Ikurangi si 10 taung, berarti 30 mi taung. 30 mi taung, Pak. Mabbali bola ta. Apa jadi melo salah-salah? Ayo. Apa namanya salah-salah? Alhamdulillah. Jadi iya ko engka memang pale pura taewa sisala-sala tami, tasambung silaturahmi. Belum terlambat, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya ko lisuki pole matu mattasia, Pak Besti. Pak Besti. Iya ko lisuki Bunda Besti pole mattasia matu leppa memang naki okko bolana bombeta. Katto memang ni maraja-raja pintu. Assalamualaikum. Pas. Leppa memang ni, iya melo dampa de. Hah? Taselengi na mate. Taro diri apa pabombe-bombe. La ilaha. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah, mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Jangankan masuk ke dalam surga, mencium baunya surga saja tidak. Benar. Jadi ini tama lutu-lutu ya kosong paku. Waktu ko nakara tidak. Masya Allah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu. Itu tiasa raya. Ya. Ah, biasa dia topa. Hah? Ya, apa itu terserah? Makanya jatuh ditunda-tunda gitu. Engka ga panada? Paressa tu panada, ko makaddoni tu panada, kuntu kadona bitiku. Oke? Suruh sikat tudang. Bukan nak kedua sikat itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe. Karitutu ya leta sila-sila. Karitutu ya leta apa? Bapak. Saliwang, oi. Oi. Oh, de nangkali. Cerita tuh. Takaritutu ya leta, Bunda, karitutu ya leta. Iya, komo tutu jokkata, jokkata wi, inna lillahi wa inna. Tania tu malasai tu mate, Bunda. Tania tu tomatoae mate, Pak, de. Bapak. Tania tu matoae mate. Tania tu malasai mate, benengi tu malasai mate, mate mana ni tu ya puru masaki, umul lasinda. Tania tu matoae mate, benengi tu matoae mate. Sappa ka jolo tomatoa. Oh iya. Bau cunai tappu deh. Takkala mui tappu asa tappu. Jadi tania tomatoae mate, tania to tomalosae mate, tapi iyaro matewe, fa iza jaa ajaluhum. Iya ko nadapi ni batas pura pattentue ko Puang Allah Taala, La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De naweddingngi pamaju. Namu pekkogi batena Pak Ucu mappoji okko ambo'na. Tapi de naulle halangi malakal maut. De naulle malangi Puang Allah Ta'ala sampai. Akko memang tui ro pura pattentuangngi ko Puang Allah Ta'ala. Di, di. Jadi akko mutu tu jokkata, jokkata. Ih, ini mati ro. Nang pole mo mata siawanni ro. Oh iya, mati yang Pak Ibu. Tidak nyawa yang dimuliakan. Ustaz, engka wattutta, anni Araba, Ustaz, makarka, halo. Acara kenrona sa, okko Baranti, Ustaz, engka herang aja naseng mita ro kasi iro bali bola, Ustaz, makarka, aja ko herang ya, ko tau mate. Naseng ai herang, Ustaz. Pekogi naseng, de ku herang, maka makoro batena bicara tu to timo. Pekogi naseng, de ku herang, Ustaz, na baru-baru moja kasi lalo, ko jelo boleh, lomi kasi mansessa, na mate, Ustaz, tappa sollami. Is, makaraka aja gitu heran, naseng ai herang, makaraka aja. Berarti gara-gara jaga na paling pigau makaraka ya lo, lo. Iya mi nawedding ki herang serang-serang. Iya ko maittani matena na moto massessa. Lari ki besti, lari ki besti. Maittani matena nangka tu massessa ko tu bujungnge. Engka bujung ko tu. Iya, massessa ko tu. Lari ki besti, lari ki. Ko ke laleng ko tu. Masya Allah. Boleh. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Baik, baik, terakhir nih. Ayo kita pandang enteng itu salawat. Barang siapa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bersalawat kepadaku, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Dijamin. Bahkan tabe pae, engka eppa malaika mangolo okko Nabitta. Iya. Empat malaikat ini menghadap kepada baginda Rasulullah. Yang pertama malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? Ya Rasul, nigi-nigi umma'ta massalawat lokko ridi, akka 10 siesso siwenni. Ibu. Akka 10. Ibu. Akka 10. Akka 10. Makkedai malaikat Jibril, "Iya ko engka umma'ta siesso siwenni massalawat lokko ridi, akka 10 mua ya Rasulullah." Nanti di hari kiamat, di hari penghisaban. Ya ko makkedani Puang Allah Ta'ala, mattekkana ko tu siratal mustaqim, semua manusia akan menyeberangi jembatan itu. Pada pattekka maneng ki matu, Pak. Dua pilihan. Ya ko mabuangi neraka, ya ko lolos ki surga. Apa kata malaikat Jibril? Iya melo katenniwi jarinna umma'ta ya Rasulullah. Iyaro tuli massalawat lokko ridi, akka 10 siesso siwenni. Saya akan pegang tangannya untuk menyeberangi jembatan itu. Kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar. Pah! Sampai. Bapak. Bapak. Pada ki bilang takkajoe, Pak. Puk. Masya Allah. Lolos. Nasaba magi, nakatenniki malaikat Jibril. Engka pattekkaki waktu tanana he. Ya ko engka pattekkaki lolos itu. Malaikat Jibril katenni jaritta, Pak. Jancinna ko elona Nabitta. Akka siaga itu? Ayo. Ayo, matinro maneng. Akka siaga? Lo ya, Pak. Akka 10. Yang kedua adalah malaikat Mikail. Apa kata malaikat Mikail, "Ya Rasulullah, saya berjanji seperti malaikat Jibril." Majjanci toka. Barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah, massalawa lokko ridi, akka 10. Wih. Angka 10. Apa kata malaikat Mikail? Ya Rasulullah, saya sampaikan kepadamu dan untuk umatmu. Nanti ketika hari kiamat ini sudah terjadi, manusia dikumpulkan oleh Allah di padang mahsyar. Sipulung maneng tau okkoro. Iya. Apa kata malaikat Mikail? Semua manusia akan merasakan kehausan. Bennengngi nainungi waena tasi'e siddi rupa tau. De' napaja dekkana, padahal cappu wae tasi'e. Oh. Ayo. Madekkaki matu ko padang mahsyar. Cappuni waena tasi'e inung, cappuni waena saloe, cappu manenni wainna lino inung. De'pa nasau dekkana umma'ta ya Rasulullah nanti di padang mahsyar. Tapi yakinlah, iyaro umma'ta tuli massalawae lokko ridi angka 10 siesso siwenni. Iya melo bawangngi wai segelas dari sungai Al-Kausar ya Rasulullah. Upainungengngi tassitaggu'na iyaro umma'ta tuli massalawae. Satu teguk saja ya Rasulullah. De'na napirasaiwi dekkae sampai selesainya hari penghisaban ya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Ini yang kedua. Yang ketiga yang menghadap kepada baginda Rasulullah adalah malaikat Israfil. Apa kata malaikat Israfil? Seperti Jibril dan Mikail. Iya ku engka umma'ta ya Rasulullah. Massalawa lokko ridi angka 10 mo siesso siwenni. Masya Allah. Angka 10 tomi, Pak. Apa kata malaikat Israfil? Sujudka millau dampengeng ya Rasulullah, ya ummata. Saya tidak akan angkat kepalaku ya Rasulullah sebelum ya dampengi dosana ya ummata tu di massalawa. Alhamdulillah. Masya Allah. Tuli naillau doangengi. Tuli naddampengengi Puang Allah Ta'ala nasaba magi malaikat Israfil yang selalu memohonkan ampun kita kepadanya. Yang terakhir adalah malaikat Israilu malakal maut. Apa kata malaikat maut? Ya Rasulullah, iyaro umma'ta tuli massalawae lokko ridi angka 10 siesso siwenni. Nanti iya ko kucabu nyawana, pada wettunna ucabu nyawana Nabi, makkutoparo surona Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Masya Allah. Ustaz, kira-kira yulle moga Ustaz Ruli? Tapi iya ko passampajangi, Pak, namu de' tarekengi lebbi. Ayo. Ayo, Bu. Oh, mesti. Iya ko massampajang lima waktu mukki, apalagi massampajang sunnah toni, lebbi ni. Sebelum kita takbir, Allahumma shalli ala sayyidina. Allah. Di, boleh? Boleh? Pura siki massampajang. Aja ni, de' patu pura sampajang. Ilalaki lagi, mattahiyaki lagi. To massalah. Mattahiyya siki akkadua to massalawasi. Pura siki assalamualaikum. Astagfirullah. Allahumma shalli ala sayyidina. Si masalah salawat. Iya ku passampajangi, Pak. Insya Allah natajeng laki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko babanna suruga. Kenapa? Itulah janji baginda Rasulullah. Ya Allah, saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Allah, sebelum umatmu, hambamu yang selalu bersalawat itu masuk duluan ke dalam surga. Alhamdulillah. Idi maneng nae, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Amin ya rabbal. Jadi, apa? Ayo, kau dulu. Jauh lah. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi, syukur kini passampajang tadi. Passampajang ini. Sampajang, sampajang pale. Cuma cabe, tabe. Tabe pale. Engka tu naseng Puang Allah Ta'ala. Fawailul lil. Ayo. Tak apa lama, baik. Fawailul lil musallin. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Celakalah mereka orang yang sholat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, cilaka passampajangngi. Tapi tangkali mulai. Terakhir nih, terakhir nih. Terakhir. Siapa yang celaka, kata Allah? Alladzina hum an salatihim yang celaka, Bunda, yang lalai dalam sholatnya. Siapa yang lalai dalam sholatnya? Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elo napa nama sempajang? Iya manennai. Itu Puang Allah Ta'ala je makkeda, Puang Allah Ta'ala. Fawailul lil musallin, cilaka pangapal sempajangnge, alladzina hum an salatihim sahun, yang lalai dalam salatnya. Ditafsirkan oleh para mufassir, yang dimaksud lalai itu elo-elona pada massempajang. Mabbang itu ya, ko masih kena di banyak tuh. Itu loh, itu tuh, itu. Ah, iya, iya. Iya, iya. Oh. Apa yang orang muda aja tadi? Oh. Yo. Makanya tabe he, apa mulai matu kawan ni, ya, ko motoki massempajang tengnga benni. Ayo. Biasa maneng ki moto tengnga benni, biasa maki. Biasa maneng maki moto tengnga benni. Motoki maga. Motoki maga. Moto, moto teme. Moto naseng malangi daster benena. Berarti biasa moto. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi sebelum massempajang, tabe, tabe padi, tabe padi. Iya tu moto e teme tu ko tengnga benni, Pak, de' na manenna to matinro itu to, ipenre iteddu ko Puang Allah Ta'ala melalui teme de'. Sukkuruki itu tau iteddu ko Puang Allah Ta'ala teme. Ayo. Amesti. Sukkuruki. Iya ko motoki tengnga benni, na itedduki ko Puang Allah Ta'ala melalui te. Alarm tu nalengi Puang Allah Ta'ala, mesti alarm makkeda, "He, he, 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 otoni. Otoni massempajang," maksudna. Jadi ko puraki teme, mala naki waije. De' apa de' idi. Ya ko to moto teme biasa lalo de' na tabukka mata to teme mata. Masya Allah. De', udah. De'. Jadi, tabe ko pura naki teme, mala naki waije. Waije ne. Iya. Mohon ampun, mohon ampunan dosa kita kepada Allah. Makanya sebelum sholat tahajud, laksanakan dulu sholat sunnah taubat. Niatnya, usalli sunnat taubah raka'ataini lillahi. Ustaz, ai, yallupai situ ko bahasa Arab. Wedding ga mabbasa Indonesia, wedding. Wedding ga mabbasa Ogi, wedding. Puang, manniaka massempajang sunnah taubat ruang rakang karena Allah Ta'ala. Allah. Tapahani? Tapahani? Rakaat pertama bacaki surah Al-Fatihah. Tapala mo Al-Fatihah? Pada tapala ya alhamdulillah. Ya, silampe-lampe mo. Setelah surah Al-Fatihah, bacaki surah Al-Kafirun. Nih, tapala maneng mo Al-Kafirun, Pak? Iya, cuma hati-hati ko tabaca itu Al-Kafirun. Biasa de' namelo lettu ukur takkalu-kalu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم، ولا أنا، أيوة. Aggorai bainene monde nasalaku. Massempajang siwa bainena mabbarajama okko bolana, makkedai bainena, "Opa, sekali-kali ji tu massempajang okko bolae sayang," makkedai lakkainna, "Oke si besti." Cek, cek, cek. Tamai mangaribi massempajanni. Makkedai lakkainna, "Obbini anakmu sayang tu massempajang." Purana mabbang, pura toni kama. Allahu Akbar. Wih, syukur paga bainemu. Nasa, "Ya Allah. Nacampa-campa ananna, wih, nala decenna, wih, kanja paga batena ya mau massempajang." Nabaca Fatihah, de'pa namakkatabbere bainena tuli mattarima kasih mopi ko, "Weh, Puang, terima kasih banyak ya Allah. Engkau berikan suami, Engkau titipkan suami kepada aku yang sangat luar biasa ya Allah." Tuli sukkuru'na. Sisenna nabaca pangngumpu e. Nale Al-Kafir makkeda bainena, "Oh, mate nakka." Napudangngi anakna, mudah-mudahan nadapi moi cappa'na anak ambo. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Makkeda bainena, "Iya, iya, iya." ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما. ولا, makkeda sisengngi bainena, "Eh, laku." Nasambusi lakum dinukum waladdallin. Makkeda anakna, "Uh, malasa mopi ayah." Naseng, "Uh, masolang mopi ayah, mama." Napasisambung-sambung ni Fatihah sibawa Al-Kafirun. Cerita warung kopi. Di rakaat pertama, baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kahfi. Di rakaat kedua, baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, ko de' tapale Al-Ikhlas, Qul huwallahu. Silampe-lampe. Setelah itu memberi salam, "Assalamualaikum, salam." Sebelum sholat tahajud, pokoknya menangis di hadapan Allah di tengah malam, insya Allah air mata yang keluar di tengah malam itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesali semua perbuatan kita, Ibu, Ibu, Ibu. Melo dampeng ko Puang Allah Ta'ala, Ibu. Bagi kasih dosana, kasih limakku, kasih. Iya, na kasih limakku, Puangnge, biasa lele, jippu-jippu, lesse, na tena, coba, na coba, na coba. Iya, biasa tu ibu-ibu emang kau. Betul kan, betul kan? Oh, iya, iya, dosa loppo tu. Mapa tuli tastelli tu, anu, itu timbangatta itu, Nek. Naseng aga to je, naseng kode kule stellina. Tassiddi oto leppang naseng nawi. Macco mamani. Tassiddi mi kilo nelli. Iya naseng kode kule stellina rugi ka. Ini sa. Jadi gara-gara ibu-ibu itu namasolang timbanganna pabalu rambutan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makkoni ro kapang ada seperang-erang apa Ibu di? Aja nak makkutana maka ditambahi piga tu de. Yang jelas melo nappaja. Iya, mudah-mudahan insya Allah tuda-tuda tayuan ini. Iya, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Iya. Alena almarhum La Tore tabe anakna, Pak Ucu bersama dengan keluarga, massilessureng tabe deh. Iya. Aja kinang katosi salah-salah massilessureng. Iya. Insyaallah. Rio paga, rio paga alena almarhum La Tore okko kuburu'na. Iya ko engka ki sibawa madeceng massilessureng. Iga katosi pekka-pekka. Iya. Tapi cilaka paga tomatoa iya ko engka ki sisala-sala idi massilessureng okko lino, Ibu sidang jamaah.